Free ordination swlou mak the twmei recommend sw the. Candidate zanc Mr. Tuilupou Kamei, Tazei Kaiphun Baptist Church, Recorder, SD Kaubungdun Panmei, Office Assistant, RBCC, Chairman, SD Reverend L. Timothy Kaumei, Chairman, Pastors Council, dated 16 March 2023. Ni lo Minister Ban lo. Tau hei local church ruina chwnchamna dingloumei tuang latding tei palou tuang the. Kaina nei la the. Latding tiipumei tei aniu Pastors Council ruina kage naimei tuang inquiry niw ruina report lungc guang da lena, zauc da lena, kage naimei tuang ding guang na lena, nuh the na, mathang thang tingkum the na. Pastor Council rui, Executive Council rui, khatni Annual Assembly rui, mathang mathang nuhloumei tuang approval tiiloumei thei kai. Kan tuan lou kan thau tu. Nthukmei swna, lou guay khou, Bible class swna, aram khou, leng, kamei dau tei ruina, kamei hei, laalou the. Kamei tang khou, Ravguangc ruina, zianlou pang ruina, ai hei, kamei ling di the, laalou mi tang tei. 1993 khou tei, aniu guay khou, Reverend swmei, Riman Dakmei, kamei ruina, lana hei, baptism khou ta, talouna hei, tang gut the, mi ganv khou, talou nuhmei, kage naimei, Sunday school khou, atuang study Bible mei ta kei mak khou, mi kumna talou e, kumna kage naimei azuh guay tei, Ravguangc tuang taanv khou taanv ni the, na, dinglou rapmei khou tei ruina, kham nammei tuang makna, meic saeng than bam khwan sina, meic kha suang suan liang bam khwan sina, katuang taanv ta kamei, taloumei khou, asak nganv bam khou, kumna kaguayna, taanv bam tuang the, mei hei, Ravguangc zauzian khatni, kamei ruina thuan choumei taanv, kumna taanv bam tuang e, twna, duina, tuang sakhi tuang the. Katuang sakhi hei mi guayna khou, bamdauhna, sandauh kan the. Meic guayna, meic guayna ningtingtow bam the, tw la the. Gay the, Poubauhmei Jisu ta laalou bam tu, aniu Poubauhmei Jisu ta siamruai sw khang pung tuang de. Sw ngam ni tu ram the. Kaipouc thena, thei gay. Gut twmei ganv twna, ani church rui, piulou ni twmei khou hei, gaychamv dinc kha, Ravguangc tuang siamruai ta, lungning kena, tani, tuang tinmei ganv guang puni, pukmei ganv guang puni, tabui tabui tuang kaikhunc khou bam nam ding tuang church tuang, tabui tabui tuang ruina pukmei guang puni, aliu tuang bam na, lungning thanmei tuang bam na, Poubauhmei siamruai tuang taanv, taanv ni gay cho. Ravguangc ruina nang panty neilou bam san ta, Ravguangc tuang siamruai tuang taanv hei, baihbaihmei ni taanc bam nuh e. Hei khou tei, kapi kadaw kai twna, gay tu rau tu, nang ni nganvna, tuang siamruai tuang taanv, tuang panty, tingpat tow lak ta. Hei, ninglouna, agut khang nai the. Kumna tau hei, meic guayna khou ni ai khou ni, aniu rui nzianmei aniu chana swmei. Guayna ganv lou nuh the. Kum tuang sa rui na, swlak nimei tuang pary ni, hylou, neilou kan. Example na, pastor na, hei kei lina, pamil lina, meic guayna khou nchumhmei tuang rikdin tei dincna bam tha. Khatni, kamei pou ni, tingmik kum tuang kumna tuang tat ku sw, kapum tan nai bam, katuang duiluang, katuang thaumei, Ravguangc tuang lat hei, silou. Kumna tau hei. Tazei Kathun Baptist Church ta, asei March 16, 2023 khou hei, mi tuang ta ni taloumei tuang the. Kumna kamei rui na sw nimei hei, Ravguangc tuang lat dinc khang, chamlou khang, administration tuang taanv ta khang twmei tuang, church tuang taanv khou rui na lang paloumei tuang taanv khou ta khou tiiloumei tuang the. Saloumei tuang the, kumna kamei rui ta nimei hei, Nousuanmei, Duilukmei, Maniat tak tu, khatni Baibaihmei church tuang affairs kaguay tana bam, mi tuang certificate tiiloumei tuang e, the. Kamei sandauhlou ni e, Poubauhmei Ravguangc tuang Sumzaeng tei, nang khou padikna tiiloumei sw o. Khatni, Poubauhmei tuang zaupan tei nang khou zauc keylou. Nang tuang ministry hei, duan gaymei, ring ngammei, bumaengh peyna kummei, church ta zay thau zay ring ngammei, gaymei sw kan di o. Mi tuang suaihiam hei kumna salou kan di the. Kumna, niw,